Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal, banɛ ruac kä lär mɛ. Ner yɛn diaal, yɛn it kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel, tɛ lɔcdä lo̱ŋ kɛ yɛ. Kɛ duɔ̱p danɛ la yɛ ruacni ti til in ka guur, ti kɔn kɛ ruac mi banɛ liŋ kä Ulaŋ County, kuɛlɛ la dɔmɔ payam, ca lat wä tëë kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk jɛn banɛ liŋ ɔ, kam jiecɛn bo̱r kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit, jɛn nan ba liŋ jɛ lɛr mɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram ji̱ dit kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɛn wä ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cupä kä ji̱ go̱o̱rɛ jɛ bä ɛn wä ji̱n deri share deri jɛ a thopɛ deri comment, kä deri jɛ a nyuak bä kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk mi tëëkɛ lɛr mi go̱o̱rɛ bä ɛn wä dɔ̱ŋ deri lar kä dɔ̱ŋ ka̱n a liŋ. Ɛnɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ bä ɛn wä deri raan deri a comment bä mi tëë mi cɔt lat kɛ dee kulɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛ nyɔk. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kä yɛ kiɛ dee jɛ lim kä yɛ. Mi bi kɔn liŋ ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ, cɛn bi jany kä jɛn ruac ɛmɛ, just lat yɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ, mɛn ca lat ɛ nɛy tin kɔn ti la jiecɛn bo̱r, gua̱a̱th daan ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ci kumɛ Kiir Mayardit ala SSPDF, kɛ Agwelek Force, kɛ Abishok Force ɛ duŋ Ja̱a̱ni, Agwelek Force ɛ duŋ Tɛɛt. Ca lat ɣöö cikɛ jiecɛn bo̱r, ci kɛnɛ nyɔk kɛ mi mɛ kɛnɛ kä dɔma payam kä Ulaŋ County, kɛ thaap 4 kɛ run waŋ, ca kä joc jiecɛn bo̱r kɛ ruacdan ɛn ca lat ɛn bia tekɛ mal.